Tarikathong Mars Arni CPIML Liberation Hills Party Committee Asaihem along Pini Ditu Mahin Pen Pherangke Amai Kepado Lasipu Niliari ke Comrade Protimai Hippie Baido Alangli Banke Hills Party Committee Standing Committee member and part of Central Committee Banki Lapente Niliari Banke Comrade Amlong Hinti Alangli Banke Hills Party Committee Standing Committee member law and part of Nirman Shronik AICCT leader law Lapente Alangli Banke Karbi Luchar Liasong Akong Chun Banglo Alangli Banke Comrade Sumit Timung Lapen Pini Kadowe journalist Lapente electronic media Lapente reporter journalist Kedo Anapanta Nilitum Hills Party Committee CPIML Liberation Hinpe Dopan Kachuru Pajirlo Nalitum Pini Lomangso Ami Long Nasi Tong Dunupot Jasemet Ped Banke Pini a press statement Banke Kedam Tang Tarik Krepo Tangtanga Aceklu Lapente Tarik Engkoi An Angbong Labangso Hitirui Bihar Rong Supi Patna Longsi Labangso CPIML Liberation 11 Party Congress Amai Pedoponiklo Halabangso Amai PLO Det Piang Kampen Bangsuri Hini Sose Armu Chetong Ponlo Halabangso Angbong Pen Dagelitum Karbiang Long Hills Party Committee Ahin Benstame Bangpho Kebrahini Delegate Bangpho Bangphi Chetong Dunero Lasiala Bangso Amai Pialong Kechengsi Ajay Megabangke Tarik Kreporni Labangke Ada Maybe Mate release Sidolo Labangso really long attempt Manglalo Safe Democracy Safe India Labangso really Awa alam tepi pensi adat Jasemet Pet Bangso maybe Papon dolo Lasi hadat Penangan Democratic Party Left Party Lapente Gas Foreign Delegate Satum Gas Satumanta hadat Penangan abang potum nang sitong dolo Lasi halabangso Amai Pialong Jasemet Pet Alam Thipi ke lahenlo non Bharat adetalo je physis ajakong Jasemet Pet BJP RSS Song Poribaratu jitu Det Piang Kanglo non India Democracy abangke kapavir ji afansi alang litum bidi kang limpen klemmo sonia lam the putha kabangke Indian Constitution abangta kelar hunjia fansi alang litum kaburi pon pedolo lapente alang litum Hindu Rastro Hindu Hindustan labangso pamanji labangso agenda bensi Jasemet Pet dat dhrom hijan pachar bolo Muslim Hindu lapente Christian Hindu lasomse Sikh Isai Parsi penchenglo penangan adhrom kirimatum Angbong pelaso pachar bosai lason dulu. Lapenan parta pinia bangke keiso tum angbong benstame dagabangke tribal do adivasi do kepa pihu akhe tum angbong stame songsi ke hijan angbong keiso hijan angbong ketha labangso ke plat lathai pensi pini la thesis Ajakong puya karon ke lah lasi apudisi pirthe athak inut Hitler bobangphu kosomma naiklang alang li bidi langnok ke klem radatumhan kachenek ka holo lasanthosi pinidak India losta labangso phesis ajako nangache klang labangso koson pensi labangso ajakong han chedansi paremonjima laso alam thipi pensi Jasemet Pet halabangso tarik Krepornia reli bangke padupon laso det penafi
tarik krit rokarni abangke all left democratic party leader tum an hada kadogoye han phaponsi chetompon CPM, CPI, RSP, Forward Bloc, lapente Lal Nisan Party, Socialist Party, pensenglok, penang an left lapente Democratic Party to nang hitong dun. Masalang itu mena aputat lamthi stame ang jai dun. Lason thosi Nepal pen hadake